天父ngài tên nhé bi小孩子們見到在教室行學習嘅真理，而留kita重砌。 Bapa, kami juga berdoa untuk anak-anak yang sedang belajar saat ini di kelas, sertailah mereka. 天父上帝見到ngài tên談嘅真理， Bapa, sekarang kami akan mendengarkan firman-Mu. 求先靈充滿ngài tên mi責任， Kiranya Roh Kudus memenuhi setiap kami. ngài tên咩單單明白嘅真理，但係ngài tên可以遵守嘅真理來榮耀嘅生命。 Sehingga kami bukan hanya mengerti kebenaran firman-Mu, tetapi kami dapat mentaati firman-Mu untuk memuliakan nama-Mu. 隨他ngài tên嘅禱告， Dengarkanlah doa kami. ngài tên phụng Yesus Kitut miang祈感謝。 Kami mengucap syukur dan berdoa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Amin. Siang cho. Silakan duduk. Pagi hari ini kita akan belajar dari Kisah Para Rasul pasal 18 ayat 18 sampai 23. 今朝先七屆學習從呢個使徒行傳18章18節到23節。 Dengan tema gereja lokal harus terus membangun gereja-gereja di daerah sekitarnya. 今朝先七屆學習嘅題目就係講到地方教會必須繼續在周邊地區來建立教會。 Saya sudah pernah mengatakan bahwa kisah para rasul bukan hanya sekedar kita ketahui pelajaran rohaninya. 我常常講過，呢個使徒行傳啊，唔單單教七屆來啲嘅歷史。 Tetapi kita juga berdoa supaya hal-hal baik yang terjadi di kisah para rasul dapat Tuhan berikan kepada kita untuk zaman sekarang ini. 但係七屆就一道歌是多，初嚟使徒行傳嘅好處啊，七屆就能夠得到從上帝來，是多七屆能夠舉行就呢使徒行傳樣嘅。 Ayat-ayat yang tadi kita baca hanya 6 ayat saja. 頭先七屆已經吐嘅段時間係單單要6節， Mencakup 7 kota ya. 要提出七屆城市嘅名， Dari ayat 18 sampai ayat 23. 所以從呢18節到23節。 Kelihatannya sederhana sekali, hanya 6 ayat 7 kota saja. 看起來係咁簡單啊，要單單6節，然後要講到七座城市。 Tetapi sebenarnya kalau kita tinjau lebih lanjut dengan seksama, 但係如果七屆係再潛來看，好好來看啊， perjalanan pelayanan Rasul Paulus dalam memberitakan Injil dan melayani gereja Tuhan Yesus 使徒保羅嘅路程啊，嘅財傳嘅路程啊，嘅侍奉錯了教會啊， sesungguhnya dalam 6 ayat ini dia sudah menempuh perjalanan paling tidak ada 2000 kilometer. 但係在後嚟啊，使徒保羅啊最少啊佢要行過2000公里。 2000 kilometer dengan jalan kaki, naik kapal, tidak ada pesawat, tidak ada mobil, itu bukan pekerjaan yang mudah. 所以講到2000公里啊，佢已經見過啊，喺單單用行路嘅時節是冇飛機、冇船、就冇呢度買汽車。 Dan kita melihat di sini kenapa dia berbuat demikian ya. 所以是教開你看啊，做咩叫愛用作？ Pada pasal 18 ayat 18 di situ dikatakan Rasul Paulus tinggal beberapa hari lagi di kota Korintus. 初了18章18節，是教開嘅讀到啊，使徒保羅啊，佢初了哥林多嘅城市再留下來。 Kemudian di ayat yang terakhir 23 dia mengunjungi daerah yang bernama daerah Galatia. 然後就初推最後嘅23節啊，我嘅講到佢要再去隻地方喊到加拉太。 Nah, memang dalam pasal 18 ini titik beratnya adalah pelayanan Rasul Paulus di kota di Eropa yang bernama Korintus. 本來初了探先見啊，講到啊最嘅重點就係講到使徒保羅初了嘅哥林多，就係做歐洲嘅侍奉。 Kota ini sangat strategis di benua Eropa. 呢隻城市啊，係講到Ancung Jawa sini. 中洲嘅城市初了歐洲。 Dikunjungi begitu banyak orang di dunia.
要按多斯嘅人啊來多你就嘗試。 Sehingga Tuhan memimpin Rasul Paulus untuk melayani di kota Korintus. 所以上帝帶領使徒保羅來初嚟哥林多嘗試侍奉。 Kita melihat sesungguhnya apakah makna hidup manusia ya. 即個見下愛看啊，其實即個嘅人嘅生命係乜意思？ Untuk apa kita hidup di dunia ini? 即個生出嚟世界係愛俾到乜愛？ Kita hidup di dunia ini sesungguhnya untuk orang Kristen. 對基督徒啊，其實即個生出嚟世界上啊， Kita menerima berkat dari Tuhan. 其實即個係領受上帝嘅福啊， Kita menerima hadiah dari Tuhan. 即個領受上帝嘅禮物。 Tetapi hadiah itu bukan untuk kita nikmati sendiri. 但係你嘅禮物啊，咩半即個個人單實來領受， Tetapi 來 kita mau 享受。 bagikan kepada orang-orang yang ada di sekitar kita. 但係即個別天啊，按我來半即個周邊嘅人啊。 Nah, kita melihat hadiah apa yang Tuhan telah berikan kepada manusia ya. 見下即個一看啊，上帝半了人嘅禮物係乜愛？ Hadiah dari Tuhan itu tidak perlu kita bayar ya. 上帝半即個嘅禮物啊，唔是即個辦類啊。 Dia memberikan kita air hujan, tidak pernah dia tagih ya rekening air hujan. 基本即個熱水啊，上帝唔是攞即個燒熱水嘅類啊。 Asal kita tampung air hujan itu, kita pakai air hujan, tidak perlu kita bayar sama Tuhan air hujan yang kita pakai. 不過阿係即個愛嚟善良嘅熱水啊，即個就得到上帝唔是攞即個燒類。 Dia berikan air hujan kepada semua orang, orang yang baik, orang yang percaya, orang tidak percaya, semuanya dapat hadiah yang sama. 你嘅熱水啊，上帝半咪責人啊，無論你好人壞人，基督徒或者咩基督徒。 Tetapi ada satu hadiah yang paling penting yang Tuhan berikan pada manusia. 但係還要隻禮物啊，最重要啊，就係最重要嘅禮物啊，係上帝本嘅啊。 Dia harus diberikan kepada manusia dan manusia menerima hadiah itu dan dia harus memberikan hadiah itu pada orang lain. 上帝已經半嘅禮物半兩人啊，然後兩隻人兩小道嘅熱天愛半劈人啊， Apa itu hadiahnya? 係買禮物啊， Yaitu hidup yang kekal. 就係永生啊。 Kalau kamu sudah mendapatkan hadiah hidup yang kekal, 如果你已經得到了嘅永生啊， kamu harus mengabarkan Injil kepada orang di rumah kamu, 你熱天愛俾人木看人傳福音， memberitahu mereka siapakah Yesus 愛講人木看人掂，耶穌係乜啥？ yang sudah menyelamatkan kamu. 耶穌係已經拯救了你嘅人。 Kata selamat adalah kata yang paling penting untuk manusia. 呢句話救啊，拯救啊，係最重要嘅話對人啊。 Karena pada zaman sekarang COVID-19 sedang melanda di dunia. 特別初見下嘅時，推係切架看見了嘅新冠肺炎啊，已經發到全世界。 Mengapa pemerintah sekarang memberikan vaksin kepada rakyatnya secara gratis? 做咩見下政府一半嘅人民了嘅啲防針免費呢？免費半啊？ Tadi malam saya dengan istri baru ya, tanpa direncanakan Tuhan berikan kami vaksin ketiga di Mega Mall ya. 剛剛坐報章係兩夫婦啊，咩特別去來得了啲防針啊，係等就去美加摩啦，係等就兩小到ที่3嘅ที่มี針啊。 Karena sekolah Kristen Kalvari membeli lemari dan lemarinya sudah datang dan istri saya diminta menjemput lemari. 因為我從美加摩一齊為我要買咩lemari，然後安用suka，然後個suka準備嘅時節我買網來啊，嘅人都交得我家己下日不能我打天半夜，然後坐報章佢都打半係佢講嘢東西來啊，你來檢，啊我等住去美加摩檢。 Jadi tujuan kami mengambil rak, tetapi ternyata di depan toko buku itu ada tentara-tentara yang menyuntik vaksin secara gratis kepada semua yang datang. 所以坐報章我等住去美加摩一檢了嘅suka嗬。 然後啊，去到嘅3看到了嘅 Gramedia 書面前啊，要了嘅邊呢嘅嗬，佢哋要開了 posko 老人家打啲防止嘛，我哋就夾打。 Dan ternyata tidak ramai ya. 因為啊，嘅時節啊，打人會安鬧啊， Dan kami memberanikan diri untuk disuntik yang ketiga ya. 所以我哋兩夫婦就夾馬上得了ที่3米針，OK。 Itu adalah
suatu usaha pemerintah untuk menyelamatkan rakyat supaya tidak mati oleh COVID-19. 所以政府本嘅人民安用嘅啲防治嘛，就係佢哋嘅簽名嘅做愛來叫嘅人民是都唔會按到人死。 Dan setiap manusia kalau tidak percaya Yesus, dia pasti binasa. 但係人啊，如果係佢哋冇信耶穌啊，佢哋一天滅亡。 Dan Tuhan Yesus sudah datang di muka bumi ini menjadi juru selamat seluruh dunia. 主耶穌已經來到了世界啊，成為也全世界嘅救主啊！ Dan kita sudah percaya kepada dia. 即個已經信了佢， Dan kita ini harus memberitakan Injil kepada orang yang belum percaya. 即個一天啊，別天愛傳福音啊，對你哋夢想 Jadi 性嘅。 hadiah yang pertama, hadiah hidup yang kekal yang sudah kita terima harus kita bagikan kepada orang lain. 所以咧，按宗教嘅禮物啊，就係完成嘅禮物啊，即個如果得到嘅，即個一天愛分人家。 Saya berdoa supaya pengalaman ini dapat kita alami ya. 我禱告是到即個按用嚟分了嘅救恩本人啊，按用嘅經驗啊，即個要經過啊。 Kalau kamu sudah percaya Yesus, 如果你信了耶穌， kamu berdoa untuk keluarga yang belum percaya 你愛俾人不看人係盲信嘅人禱告。 supaya mereka bisa mendengarkan tentang Tuhan Yesus 是到佢哋咧要聽過關於耶穌 dan 啊， mereka bisa percaya pada Yesus. 然後佢哋就能夠信耶穌。 Itu hadiah yang pertama. แล้ว就係第一嘅禮物， Nah, hadiah yang kedua, 第二禮物， dan kalau kita melihat Tuhan Yesus memberikan kepada orang-orang yang percaya, 即個看住耶穌本信徒啊，信佢嘅人啊， yaitu kamu. 就係你責任啊。 Kalau di ruangan ini ada lebih dari 100 orang, 如果坐喺你見下要超過100人， dia berikan kepada kita apa hadiah yang sama? 佢本設嘅一種嘅禮物係買 Apa 啦 itu?，係買， Yaitu gereja. 就係教會啊。 Pada hari Minggu kita bisa berkebaktian. 初先天主日嘅時候話，即個能夠來到先天來敬拜主， Karena ini adalah rumahnya Tuhan. 前面咧係上帝嘅天。 Kamu datang dari berbagai tempat, 你從各地方來， duduk dengan baik menyembah Tuhan dan baik-baik mendengarkan firman Tuhan. 你好好坐定，好好聽上帝嘅話。 Ini adalah hadiah kedua Tuhan kepada orang-orang percaya. 你就係天意上帝嘅天意禮物本嘅先期嘅人。 Kemudian hadiah yang ketiga itu apa? 第三嘅禮物係咪？ Hadiah yang ketiga adalah Tuhan memberikan kita orang percaya kepada gerejanya Alkitab. 第三上帝本咧就係本嘅教會啊，本米澤先徒們啊，就係嘅話先見啊。 Jadi inilah hadiah Tuhan pada kita, perjanjian lama dan perjanjian baru. 所以咧嘅啊，就係上帝本設計嘅禮物啊，求咗和善咗啊。 Dan kepada gereja selain Alkitab Tuhan juga memberikan pengabar Injil ya. 上帝唔係單單本嘅先見本嘅教會啊，其實本嘅教會要傳福音咋。 Yang pergi ya ke mana-mana seperti Rasul Paulus untuk mengabarkan Injil. 你傳福音就愛去到哪邊啊？無論哪邊，愛唱好唱嚟播來，讓我來傳福音。 Sampai di situ berdiri gereja 多啷個隻地方啊？佢建立教會啊！ dan setelah gereja itu berdiri Tuhan akan memberikan hadiah berikutnya adalah gembala gereja. 是多如果坐嘅地方啊，已經要建立教會啊，上帝會再半啷個嘅禮物啊，就係一隻木贊人啊。 Yaitu 3 hadiah yang Tuhan berikan pada kita ya. 所以你就三個禮物上帝本設格嘅， Hidup yang kekal, 佢就出嚟完成 gereja, 教 di 會， dalam gereja ada Alkitab, 坐教會裡面要先見， ada pengabar Injil, 要傳福音咋， ada gembalanya. 要木贊人。 Nah, sekarang kita mau belajar bagaimana sekarang kita membagikan hadiah ini ya kepada orang-orang di sekitar gereja ini. 所以見下即個愛嚟學習啊，即個樣本嚟換了嘅禮物啊，本即個做變天氣嘅人啊， Kita pertama-tama sudah menerima hadiah itu. 即係即個已經領受到了嘅禮物， Kita kasih kepada orang 佢 lain. 要半劈人。 Kita melihat dalam pembacaan kita 即個再看即個讀了嘅日吞時 pasal 18 ayat 18. 18章18節。 Nah, dalam pasal 18 ayat 18 pelajaran yang pertama adalah semua ya ajaran dalam Alkitab harus diajarkan kepada semua orang percaya. ที่18章18節
高兄去家讲到，去家必是爱把一切嘅高兄啊，高人啊， Dan di dalam pasal Kau 18 pembacanya. ayat 18, Paulus di situ dia mengajarkan ya Alkitab kepada gereja di Korintus, disebut di situ beberapa hari, tapi sesungguhnya kalau kita lihat itu berlangsung 1,5 tahun ya. 貼貼初18節講到保羅好嘅啊，佢就業吞嘅時間初嘅高兄佢等先見啊，其實嘅時間咩咁多咯，但係要睇咗是1年半啊。 Dan kalau kita melihat dalam pasal 18, 如果即個看2章啊，出去18章啊， waktu Paulus sampai di kota Korintus, 當保羅到了哥林多城市嘅時候， ada orang-orang Yahudi yang membenci Rasul Paulus. 要按到猶太人啊，按拖將保羅， Sehingga mereka itu melaporkan Rasul Paulus kepada pemimpin kota yang bernama Galio. 所以佢等住把了保羅啊，嘅消息佢等住報告本了嘅哥林多嘅兩少年啊，yang出去嘅名就喊到加流。 Dan mereka bertujuan supaya Paulus ditangkap oleh pemimpin kota dan dimasukkan ke dalam penjara. Kita lek polo na pun kita cok dan hewa phong kita kam lo Dan kalau kita membaca dalam pasal 18 ayat 9, dan hewa juga jika在空上面就係18章9節啊， di situ dikatakan bahwa Tuhan Yesus pada malam hari dia berbicara pada Rasul Paulus. 我嘅講到啊，初啱布頭嘅時候，主耶穌對了嘅保羅講法， Kamu jangan takut, 主耶穌對佢講你唔是驚， kamu terus berbicara kepada mereka. 你繼續下去對佢哋講 Kamu 法， jangan berhenti berbicara tentang Tuhan Yesus, tentang firman Tuhan kepada orang-orang di kota Korintus. 你唔是停下來傳了嘅關於耶穌、關於上帝嘅法對了嘅哥林多人。 Walaupun sebelumnya sudah terjadi orang-orang mau ya memukul Paulus, mau menangkap Paulus. 所以人之前啊，已經發生啊，佢哋愛捉保羅就愛打保羅。 Nah, Tuhan Yesus berkata, mereka tidak bisa membahayakan dan melukai engkau. 主耶穌對保羅講啊，佢哋冇能夠來傷害人嘅命啊。 Karena Tuhan Yesus bilang kepada Paulus, di kota ini aku banyak orang, banyak umat saya ada di kota ini. 主耶穌講啊，人哋錯了就上香啊，要按到拜香啊， Nah, kenapa banyak orang ya? Padahal Paulus baru sampai di kota itu. 啊，做咩不要按到主耶穌嘅拜香啊？人哋但係人哋嚟保羅將多嘅就上香。 Kalau kita lihat di ayat 11, mari kita lihat. 如果即個看11節啊， Di situ Paulus tinggal sampai 1,5 tahun di kota Korintus. 我嘅講到保羅錯了哥林多留下來多1年半啊。 Dan di sana dikatakan dia mengajar firman Allah di tengah-tengah orang yang percaya di kota Korintus. 我嘅講到佢錯了哥林多，錯了相信主嘅人呢，中間高向kita要1年半。 Itu artinya semua orang yang percaya Yesus, termasuk kamu dan saya, harus ya belajar firman Tuhan. 嘅意思啊，就係講啊，每責任相信耶穌嘅人啊，包括你กับ我啊，一天愛學習上帝嘅法。 Firman Tuhan ini begitu berharga untuk kita 上帝嘅法係按寶貴對切㗎， dan juga begitu kaya. 就係按豐富。 Dan kita harus mempelajarinya setiap hari, siang dan malam. 切㗎每日。Ya, bulan jauhin ampu theo cika oi le hok de sinkin. Semua orang percaya harus diajar dengan firman Tuhan. Mi cak song sin juga ni na tin oi tet siu to le ke song apa sinkin ke kau hiu na. Dan kita semua harus memiliki Alkitab kita masing-masing ya. Cika mi cak ni na bit sin oi ju cika ko nyin ke sinkin na. Kamu jangan bilang oh Alkitab saya sudah ada di handphone nggak cukup ya. Ni mo ko ong ah chong na siu ti thiên phao tu lo ju sinkin ne kewe. Itu belum cukup ya. Kalau baterainya habis, handphonenya rusak, bagaimana Alkitabnya nggak bisa dibaca kan? Kisit heng kewa jin bi ju si hewa nya ke siu ti thiên phao pai phai he a fe chak mo thiên nai a ni ju nghiok khoi ni sinkin ne. Setiap kita harus punya Alkitab ya dalam bentuk buku seperti ini. Jika mi cak ni na oi jiu anyung di pun sinkin ne su. Supaya kita bisa membacanya, kita bisa menandainya.
Sito chika nen keo na le tua nya choki ho a. Dan setiap kita yang percaya Tuhan Yesus harus rajin belajar Alkitab. Mi cha song sin tu ja su ke nin chika oi kin lo loi ho sip sin kin. Tuhan Yesus sampai mengirim Paulus di kota Korintus 1,5 tahun mengajar firman Tuhan pada mereka. Tu ja su a ki le polo to ji nyen pana cho le kolin to ke sang sia loi kau hyun nin ka le ke sin kin. Dan 1,5 tahun sudah berlalu. So ji chao ko ji nyen pana si heu le. Pelajaran yang kedua, Jika tu continue ke kung Paulus harus berangkat ke tempat lain. Polo tu pit si oi cai hi pek cak ti fong le. Semua kota harus dikabarkan Injil. Tini ke kung ko tu he kong a mi cak sang sia pit tin oi chon jika oi chon fu jim pun. Mengapa Paulus mengajar firman Tuhan di kota Korintus? Chomai polo oi kau hyun sin kin cho le ke kolin to na. Karena dia mencontoh apa yang Tuhan Yesus lakukan. Jin bi ki chau ju ja su ji kin cho ko ke. Tuhan Yesus waktu dia melayani, dia pergi ke kota-kota, desa-desa untuk memberitakan Injil. Tong ju ja su si fung ke si heu ki ja he mi to hi to mi cak sang si mi cak hyong ha le chon fu jim. Selain itu Tuhan Yesus juga setiap kota, setiap desa dia juga mengajar firman Tuhan. Ju ja su ja ji jong cho mi cak sang si mi cak hyong ha ki ja kau hyun le sin kin. Bahkan dikatakan dalam Yohanes 15 ayat 15, Bin chia cho le ke jo hon jong 15 ayat 15, sip jong sip jet. Tuhan Yesus berkata, semua yang Bapa ya, mau saya sampaikan kepada kalian para murid sudah saya sampaikan semua. Ju ja su kong天父愛啲切嘅高血熱呢，全部係啲見高血熱嘅。 Jadi apa yang dilakukan Yesus ditiru oleh Rasul Paulus. 所以耶穌做過嘅乜呀？保羅出周中做。 Yang kedua, Paulus meniru Tuhan Yesus ke kota-kota yang harus dia kunjungi, dia mengabarkan Injil di situ. 天意保羅就做耶穌做做係佢，佢都未擇上司啊來高血先見。 Nah, kalau kita lihat di situ, di sebelah kota Korintus ada satu kota yang bernama kota Kenkeria. Ya, kalau kita lihat ya. 這個在看啊，錯了嘅哥林多旁邊咧上司嘅旁邊啊，要讓我哋擇上司很多見結離。 Kota Korintus ada di sebelah barat ya, sedangkan kota Kenkeria ada di sebelah timur. Jaraknya hanya 8 km. แล้ว哥林多係要錯ใช้了時邊，但係了見結離出喺做東方邊嗬，所以。 Jaraknya hanya 8 km. Kaya kili ya, cuma lihat sangsi to lihat sangsi tu tan yu 4 公里啫。 Gereja bukan hanya ada di kota Korintus, ada juga di Kenkeria. 所以交費啊，唔係tan yu lihat kolin to sangsi hong jadi yu cai lihat kian kili bi. Dan di Kenkeria kalau kita baca ada seorang diaken wanita yang bernama Phoebe dalam Roma pasal 16. 初lihat kian kili ya, jadi yu cak gypsy ho. 初交費嘅 gypsy 係gypsy啊，嘅名喊多 Phoebe 啊。 Baik, di dalam Roma 16. 在羅馬16章。 Jadi jaraknya hanya 8 km tapi ada 2 gereja. 所以離開tan yu 8公里啊，就要兩隻交費啊。 Seperti kita sekarang ya, Kubur Raya dengan Sungai Radalam. Itu ya jaraknya kurang lebih 8-9 km saja. 好像見下隻架哦，初嚟古布來啊，離開送嘅來啊，但他計住係要8公里、9公里啊，就要隻架要兩交費。 Artinya gereja kalau berdiri di satu tempat harus mendirikan gereja di daerah sekitarnya. 嘅只是啊，如果交費已經建立錯隻地方啊，佢一天我再建立錯嘅周邊地區邊。 Caranya adalah gereja Korintus orang-orangnya harus diajar firman Tuhan. 嘅方法就係啊，錯嚟先去嘅交費嘅地方啊，出喺個年度，見人啊嘅相信嘅人，按嚟交圈嘅等先。 Kemudian Paulus setelah 1,5 tahun di Korintus dia berangkat ke Kenkeria. 所以保羅啊，當佢已經出差了個年度一年半啊，佢就再去見佢哋咧。 Nah, sampai di Kenkeria, Alkitab mengatakan dia memotong rambutnya ya. 聖經講啊，當佢多見佢哋嘅地方啊，佢就剪嘅頭髮啊，剪嘅毛啊。 Untuk menyudahi nasar yang sudah dia sampaikan pada Tuhan ya. 做咩佢剪嘅毛呢？因為佢已經去過jangan pun song dia. Karena orang Kristen boleh bernazar Ingin. ya kepada Tuhan ya. 所以神秘，釋迦神秘基督徒釋迦可以獻人啊。
Rasul Itu Paulus intinya. bernasar, dia tidak akan potong rambutnya sebelum pelayanannya di Korintus selesai. Sư thủ Pô-lô kỳ hi có nhân lão song tia kỳ con kỳ chủ có mang bàn bít kia cái si phung cho có linh to kỳ mới chen cái mò 1,5 tahun dia tidak potong rambut ya. so di jiu jit nhân pana kỳ một chen mò Dan kita melihat ya, ketika dia meninggalkan Kenkrea, dia mencukur rambutnya. so di tong kỳ ấy lì khơi là kiện kiện lì cái sáng si kỳ chút chen cái mò Dan kita melihat ya, ini merupakan nazar yang juga Tuhan Yesus pernah nasarkan dalam kitab Injil. so di kỳ anh nhung hình nhân aja hay họ trong chủ giả su chỉ kinh cho cô cho là cái phụ diệm sẽ cả thụ Apa yang Tuhan Yesus pernah nasarkan ya? chủ giả su hi có mãi nhân à Nah, setiap minggu pertama kita menerima roti dan anggur ya. chỉ cả cái cao phi á chỉ cả mi chả nhẹ chú hay cho thi dịch chả lì bay chỉ cả chú dù两siêu là cái sinh chuẩn Tuhan Yesus mengatakan ya pada murid-muridnya, saya tidak akan minum dari hasil pokok anggur ini sampai aku datang dalam kerajaan Bapakku. chú giả su con này mỗi trái dìm là cái Kutocip. phụ thọ chip cả xịt là cái piang á to ngà cái Datang. phu cái quẹt Kerajaan lòi Bapakku datang. Inilah nasar Tuhan Yesus ya. à là chú hay chú giả su hi cái nhân Kita juga boleh bernasar ya. chỉ cả mi chả xin thủ giác khó gì tôi sống tí hi nhân Apa yang kita nasarkan di gereja ini? Tanya chỉ cả cao phi chỉ cả trôi mãi hi nhân này Yaitu sudah 18 tahun ini berlangsung. chỉ cả dù cho chỉ cả hi nhân là gì kinh chỉ cả kỳ hàng liều 18 nhân này Yaitu kan timo pada hari Senin pertama ya, secara rela dan suka berdoa, berpuasa. chỉ cả cao phi hi cái nhân chú hay mi chả nhẹ chay li bay dịch thi dịch chả li bay dịch à chỉ cả chú hay xin cảm nhân mi chả nhìn nào khó gì lời cho là cái toko kim sit à Ini nasar kita. à là hết chỉ cả hi cái nhân Tujuannya apa? cái mục tiêu hay mãi nè Supaya Tuhan berbelas kasihan kepada kita agar melalui kita banyak orang bisa percaya Yesus. cái mục tiêu chú hay si to sống tí dù liền men tôi chỉ cả nên kêu tay ken cả to nhìn lo xin giả số Dan di banyak tempat gereja Tuhan Yesus bisa didirikan. si to chỉ cả dân nên kêu khi ken cả to cao phi cho lang ngồi có to tí Tuhan Yesus sudah bernasar, so di chú giả số di kin hi con nhân Paulus juga bernasar, rồi ra he kita juga bernazar. chỉ cả ra he dù hi nhân Dan kita melihat Rasul Paulus pergi ke kota-kota lain, dia semua kota dia mengabarkan Injil. so di chỉ cả con to là si thủ bỏ lỏ kỳ hi to mi chả sáng si à kỳ chú chuẩn phụ dìm Dari Korintus dia pindah ke Kenkrea, itu masih di Eropa. chúng có linh to kỳ hi to là ken kilia hay hàng chay eo chiu á Kemudian dia naik kapal ke Efesus, itu sudah kembali ke Asia. dan heo chúng họ cái kỳ chú cho son hi to di phút so chú di kin hi là a chiu lo Dari Asia ini, Efesus kota ketiga, dia pergi lagi ke mana? Kaisaria, kota keempat. chúng là di phút so dan heo kỳ chú hi to là coi sat li a chú hết thi si cái sáng si lên Kemudian dari Kaisaria dia pergi ke Yerusalem, kota kelima. chúng là coi sat li a kỳ chú chay hi to giả lu sak lang chú hết thích nghe sáng si lên Kemudian dari Yerusalem dia kembali lagi ke Antioquia, kota keenam. chúng giả lu sak lang kỳ chú tay to chọn hi là on tit a thi liệu cái sáng si Kemudian dari Antioquia dia berangkat lagi ke Galatia, kota ketujuh. chúng là on tit a kỳ chú chay hi to kala thay thi chit cái sáng si lên Dia mengabarkan Injil dari kota ke kota, kota ke kota. kỳ chuẩn phụ gì mà chúng dị chạ sáng si to lăng ngôi dị chạ sáng si à Tidak ada sepeda motor, tidak ada mobil, tidak ada pesawat. kỳ mò dung mò tò pe ra mò dung mò tò ca mò dung phi kỳ Menempuh perjalanan 2000 km. ôi lời kỳ hàng là 2,000 公里cái lũ chín à Itu sudah dia tempuh dengan susah payah ya. kỳ gì kin khun ăn khu lời kin có hi à Memang menerima hadiah dari Tuhan itu gratis ya. suy diễn chỉ cả lang siêu song tí cái lì bút hay miễn phí Tetapi membagikannya kita perlu pengorbanan. tan hay chỉ cả dù có ai phun chút hi là cái lì bút à chỉ cả ơi hi sen à Saya sudah katakan mengabarkan Injil, sebenarnya Injil itu sederhana ya. ngày trên kinh con có khí sinh phụ dìm hay ăn kiên tản Yaitu 4 kali 4. chú hay si xin si 4 Injil, Matius, Markus, Lukas, Yohanes. thì si thì dịch cái si à chú hay
si pun su Matai, Marko, Luka, Johan. Dari surat 1 Korintus pasal 15, Injil itu 4 poin saja. Dan heo thi nhi cái si à thùng có lên to Chen Sua là cái phụ dìm yusi tiệm mẹ chị. Yesus mati untuk dosa kita, dia dikubur, bangkit dan menampakkan diri. Thì chị giả su bi chị kasi ki punin ka mai trong ki phụ phật dan heo hiện punin. Injil juga ada 4 perintah. Pergi, jadikan segala bangsa murid Yesus, baptis mereka dan ajar mereka. Thì sam cái si à chú he là cái phụ dìm yusi cái men lên. Pergilah kamu, jadikan segala bangsa muridku, pambanin sin binga cái muốn thú. baptislah mereka Lau dalam kita nama yang Allah se Tunggal. dan heo. Yang terakhir, ajarlah mereka. Thì si chui heo chui cao huyên kỳ đen. Yang terakhir, Chui heo cái memberitakan si. Injil harus 4 generasi. Chui heo cái si à chọn phụ dìm ở yusi thôi nhỉ. Ayah saya memberitakan Injil, Họ trong nga phụ trình di kinh chọn leo phụ dìm. saya memberitakan Injil, Ngài thiên nhi cái thôi chui chọn phụ dìm. anak saya memberitakan Injil, Nga cái hải chi ấy chọn phụ dìm. anak dari anak saya memberitakan Injil. Nga hải chi cái hải chi ra chọn phụ dìm. Sederhana, Hẹn kiên tàn. tapi penting. Tan hẹn trung dầu. Seperti kita makan nasi, Họ trong chỉ cả sĩ phản. tiap hari makan nasi. Mini sĩ phản. Boleh nggak makan nasi? Họ mò như kalau mò sĩ phản. Boleh nggak tidak kabarkan Injil? Họ mò như tên hết mò chọn phụ dìm. Kita kalau mengabarkan Injil, kita ingat jangan 5M ya. So jadi chỉ cả hết chọn phụ dìm mà mò coi to em á. Yang pertama, jangan malu karena Injil ya. Mà ai ham tao em á thì gì? Mò siêu chỉ họ mò siêu ly chọn phụ dìm mà. Chính biết phụ dìm nhưng mò biết siêu ly à. Kita kemana-mana harus berani ya beritahu orang tentang Injil Tuhan Yesus. Mò siêu ly chỉ cả phản có lời hít to này biết chỉ cả chú ấy chọn phụ dìm. Yang kedua, jangan malas memberitakan Thế Injil. nhé em mà là sao chú hay gì mò lan si chọn phụ dìm. Paulus tidak pernah malu, tidak pernah malas memberitakan Injil. Paulo kỳ si siêu ly kỳ chứ si lan si chọn phụ dìm. Kalau dia datang satu tempat, semuanya dia nggak mau tahu, dia hanya mau tahu tentang Injil Yesus. Kỳ dù có lời tôi chặt thi phòng à kỳ mấy tí mấy trong mấy si chỉ à kỳ chú ấy chọn phụ dìm bún cái chặt thi phòng. Kalau tidak ada Injil, kita binasa. Jadi biết dù có hết một phụ dìm chỉ cả mệt mỏi. Bagaimanapun kita kaya, ya bagaimanapun kita berkuasa, kalau tidak ada Injil Yesus, kita binasa. Bulan chỉ cả hết ăn yêu tiền à, ăn yêu lực lượng à, dù có chỉ cả hết một phụ dìm chỉ cả thiên mệt mỏi. Jangan malu akan Injil, jangan malas akan Injil, jangan macet dalam memberitakan Injil. Thì gì đó một siêu ly chọn phụ dìm, thì nhị một lan si chọn phụ dìm, thì sao mà một set to chọn phụ dìm. Yang keempat, jangan mogok dalam memberitakan Injil. Thì si à Mogok artinya mati, tidak lagi memberitakan Injil. một thiên à một si hết à chọn phụ dìm Yang à. terakhir, jangan mati memberitakan Injil. Artinya kalau saya mati, ada orang lain yang di bawah saya bisa memberitakan Injil. Thì nghe một thiên hết à một thiên hết lời chọn phụ dìm. Paulus ya, dia mati, tapi ada Timotius, ada Titus yang mengabarkan Injil. Cái gì si à si hết chuối gì si dù có hết ngày si hết à dù những cái trái chọn hà hi à cái sự hà hi chọn phụ dìm họ trong bỏ lò à cái si liêu à dù tí to dù Timotius, cả thì một thấy Lukas memberitakan Injil. lời chọn phụ dìm à. Itu poin kedua. Ke semua kota Injil harus dikabarkan. So gì kinh giáo xin thiên nhiên cái cũng có chú hết hi to mi chặt thi phòng chỉ cả biết si ai chọn phụ dìm. Yang ketiga, Thì sam cái cũng có kinh giáo xin nè. nah di setiap kota itu ada orang yang sudah menerima Injil. Trái mi chặt sang si à thiên nhiều những cái lượng siêu to là xin kinh Dan phụ dìm này. orang yang percaya harus dilatih sebagai murid Tuhan Yesus. So ji li tao xiong xin liao giả su cái nhìn à biết si oi na lời liên kỳ tên lời chọn phụ dìm à. Seperti Tuhan Yesus sudah melatih muridnya lebih dari 3 tahun. Họ trong chủ giả su ji kinh liên ship cái môn thủ 3 年半à. Kita tidak bisa ya melayani Tuhan kalau kita tidak dilatih ya. Chỉ cả một nền kêu sư phụ à, dù có chỉ cả một lượng siêu là cái liên ship à. Seperti kalau kamu mau memimpin nyanyi di mimbar ini. Họ trong kinh ha nhỉ ở chỗ là thời song tai lượng trong cỏ. Tidak mungkin kita langsung tunjuk kamu langsung naik ke atas mimbar ini. Một con nền ngày kinh ha mà song chỉ nhỉ chú langsung mà song lời tai lượng. Apalagi ya disuruh berkhotbah dari mimbar ini, nggak mungkin langsung disuruh langsung bisa. Bên chia mà song ham nhỉ song là thời lời con thọ như thiết nhiều ấy. Kamu harus mengikuti orang dalam latihan.
天然愛先學習，愛先練習， Latihannya di mana? 從那邊練習 Yaitu 啦。 waktu hari Jumat ada CMC atau sekarang ada sekolah minggu, kamu ikut membantu kelas itu dan kamu bisa belajar. 你哋出嚟教會可以練習先出去，你參加做主日學線上啊，教訓些人出是 MC 或者主日學。 Baru kamu bisa belajar bagaimana memimpin nyanyi, bagaimana menyambut tamu dan sebagainya. 做好嘅，你將可以學習樣病來接少人，樣病來帶領些人唱歌，樣病來傳送啲嘅法。 Kalau kita lihat dalam pasal 18 ini, 如果即刻看咧18章啊， pada saat Paulus sampai di kota Korintus, 當保羅到哥林多嗰時候， dia tidak memiliki banyak uang untuk hidup di kota itu. 佢冇按多錢啊，愛來建國嘅神命。 Dan gereja itu baru berdiri dan orang yang percaya belum paham bagaimana memberi persembahan. 然後學嘅教會係講真建立咩啊？學嘅相信人啊，佢哋真冇買款面關於咧嘅奉獻啊。 Apakah Paulus pergi ke rumah-rumah orang minta sumbangan? 所以係咩保羅然後就去咪責每個人老人家拖錢啊？ Tidak. 冇， Dia menggunakan keahliannya untuk membuat tenda. 佢就用佢少年啊來做咧嘅棚啊， Pupung. 鋪棚啊。 Dan dia waktu membuat tenda, dia berjumpa dengan suami istri yang bernama Aquila dan Priscilla. 所以當佢做咧棚嘅鋪棚嘅時候啊，佢呢度一對夫婦啊嘅名喊到白基拉กับ阿基拉。 Nah, kalau kita lihat di Alkitab, ternyata nama Priscilla itu seringkali disebut mendahului nama suaminya Aquila ya. 所以這個如果看聖經啊，這個要注意到咧個白基拉係嘅妻子嘅名聲啊，並啊比過咧阿基拉。 Kemungkinan Aquila kerohaniannya lebih baik daripada suaminya ya. Ya Priscilla ya lebih baik kerohaniannya dari suaminya. 所以做咩呢？出去看呢啊，咧白基拉出去做妻子啊，嘅屬靈過後比嘅丈夫阿基拉。 Mereka sudah percaya Yesus ya dari kota Roma diusir oleh kaisar pindah ke kota Korintus. 佢兩夫婦已經信了耶穌，從咧個羅馬嘅城市，佢哋就搬到咧哥林多。 Karena diusir oleh Raja Roma. 前邊就咧羅馬嘅王冠就。 Nah pekerjaan Priscilla Aquila juga membuat tenda. 所以咧個阿基拉和白基拉嘅工作，佢哋就係做鋪棚嘅 Dan 人。 mereka bertemu dengan Paulus. 所以當佢哋呢度保羅嘅時 Dan 候， selama 1,5 tahun mereka belajar dari Paulus. 所以當嘅1年半嘅時候啊，佢哋就按到學習從咧嘅保羅。 Kita menjadi orang Kristen harus bisa belajar ya. 這個就係有這個神秘是基督徒，這個就係要學習啊。 Bagaimana membuktikannya kamu sudah bisa belajar? 樣本證明人要老人學習咩？ Gampang ya. 按蓋嘅證。 Yaitu apa yang diajarkan dari mimbar ini di minggu ini harus kamu ingat. 就係你哋啊，如果能夠記得啊，咧台上教訓而嘅咧，就禮拜你哋要記得啊。 Caranya dengarkan khotbah ini baik-baik. 嘅方法就係你愛好好聽咧嘅課。 Yang kedua, 第二， di tangan kalian ada ringkasan khotbah. 所以你哋咧小康啊，坐喺做主看啊，一要嘅咧嘅光頭嘅頓記嗬。 Dan kamu bawa pulang, kamu pelajari baik-baik. 你哋可以帶進啊，再好好學習啊。 Kamu harus bisa sampaikan kepada orang lain. 然後你哋愛要能力啊，愛要再傳本別人。 Supaya kita bukan hanya belajar, kita juga harus bisa mengajar. 是到這個咩單學習，但係這個就愛要教訓人。 Kalau orang hanya belajar, nggak mengajar orang lain, nggak ada gunanya. 如果你責任咧，單要接受啊，要學習，要領受嘅字啊，冇意思啊。 Contohnya, kalau seorang dokter, dia hanya bisa belajar jadi dokter, tapi dia nggak mengajar orang lain jadi dokter. Waktu dia mati, nggak ada lagi dokter di muka bumi ini. 好像如果你責醫生啊，佢單佢出家，即學習後佢好做醫生，佢冇教訓佢責任做醫生啊。如果佢是係冇人愛醫生 Nah 啊， sekarang kita melihat apakah ya Priscilla Aquila sudah tamat belajar dari Rasul Paulus atau tidak. 見下這個一看咧就白基拉和咧阿基拉係咩佢哋已經停下來學習從保羅咧。 Dan ternyata mereka mengikuti Paulus dari Korintus pergi ke Kenkrea. Sekarang mereka bersama-sama Paulus berlayar ke Efesus loh. 其實啊，佢哋從咧嘅哥林多跟隨保羅去到
ken kit lia jan heo kita cacai kisu ken sui polo to le ke ji futso. Artinya mereka hidup di muka bumi ini bukan untuk mencari duit ya. Ke ji si kong to a ki long fu fu am cho la si ke song a sen fat me tan tan o cho pu phung chon chien ji. Kalau mencari duit mereka nggak akan ikut Paulus ya ke Kenkeria dan ke Efesus. Juga kita ne mutit sanga he tan tan o chon chien a mo khonen kita oi ken sui polo hito ken ket le jan heo hito ji futso. Ternyata mereka sebelumnya adalah pembuat tenda, sekarang menjadi hamba-hamba Tuhan. So ji ya kita ji chien pun lo he cho pu phung ke ni na tan he tong kita ni to polo kita sin bila ke song ti ke pu ni. Dilatih oleh Paulus menjadi hamba Tuhan. Polo jikin lensip kita na sun len kita cho song ti ke pu nyin le. Saya berdoa dan berharap di antara kalian di sini ada yang mau yang mempersembahkan diri menjadi hamba Tuhan. Ngai ja hi mong to ko si to cho ni ten tum chen ja ju nin ka oi pa song ni ten ke sen fat a loi sin bi song ti ke pu nyin na. Yang masih muda bisa mendaftar di Setara untuk belajar Alkitab dan kelak menjadi hamba Tuhan. Yu ko ni ten han yen kyang ni ten ko ji cham ka chi ka kau fi ke la ke sin kin kau fi ho sip sin kin loi cho song ti ke pu. Tuhan mengatakan ya, ladang sudah menguning. Tu ja su kong ko la ke Kuat dia kimbong. ah Tapi penuainya sedikit. tan he cho kung ke nyin an sau. Berdoa kepada Bapa di surga supaya mengirim penuainya. So ji ai tui thiên phu to ko kiu si to ki hiao chai ken ka cho to cho kung ke Saya nyin. percaya ini yang didoakan oleh Rasul Paulus. Ngai song sin dia to ko ja he bo lo Tuhan membuat dia berjumpa dengan suami istri Aquila Priscilla. song ti tai liang ki ni to ji fu fu chu he pa kila ka le akila. Dan dia mengajar mereka berdua firman Tuhan. Dan heo ki kau hyun ki liang fu fu liang sa le ke sin kin. Tadi saya sudah berkata, apakah kedua suami istri ini sudah tamat belajar atau belum? Ta sen ngai yu mun ko he me ki liang sa le pa kila akila jikin tin ha loi chai ho sip na. Apakah mereka sudah belajarkah dari Pit nyet. Paulus? He me ki ten chi to ki ten pit nyet leo la na. Ternyata mereka sudah berhasil ya belajar dari Rasul Paulus. Kita hisit jikin sin kong liao, hok sip chung polong. 1,5 tahun. Jik nyen pan kita hok sip. Memang bukan waktu yang lama, tapi juga bukan waktu yang singkat. Jik nyen pan pun loi me ko an chong ke si ken ja me an ton si ken. Kalau kita melihat bagian yang tadi kita baca, Paulus itu berada di kota Efesus. Ko thau sen chika chai kon thau sen di ton sin sin ken chika thu ya tong polo cho ko lin to si hewa. Dia sampai di kota Efesus Yan hau ki ju chai hi to la ke ji fut so a. dan dia membawa Aquila dan Priscilla bersama-sama dia. Ki tai cho pa kila ka akila lau ki thung chai. Dalam ayat 19 sampai ayat 21. Chung la sip kiu jet to ni sip jit jet. Dan orang-orang di Efesus itu ada yang merupakan orang Yahudi memiliki sinagog. Cho kai di fut so bi a ja ju ju thai ni na ki ten di ken ju la ham to ju thai fi thong a. Dan Paulus pergi ke sana memberitakan Injil kepada orang-orang Yahudi. So di polo chu hi to ho ke chon fu jim pun la ju thai ni. Dan dikatakan oleh Alkitab, orang-orang di Efesus minta Paulus tinggal lebih lama di kota Efesus. Sin kin kong a le ji fut so ke ni na liu polo chai Di kota Efesus lebih lama. chai kiu ti cho ho ke. Tetapi ya dalam bahasa Indonesia ada satu kalimat yang tidak diterjemahkan oleh bahasa Indonesia. Tan he cho le jin ni bun ke sin kin fan jit to ju ji ki fa mo fan jit cho. Bahasa Tionghoa KJV ada. Cho chung bun jim bun ke fan jit jiu le ki fa. Kenapa orang Efesus minta Paulus tinggal lebih lama? Paulus gak bisa tinggal lebih lama. Cho mai la ji fut so he ni na liu polo kiu ti na polo ng hiu na. Karena Paulus mau cepat-cepat bisa sampai di Yerusalem untuk merayakan hari raya Paskah dan Pentakosta. Jin ni polo ki ai kya kya hi to ja lu sa lang a ki ai cham ka le ke ji ja jet fo le ke sun jet a. Dan dia berkata kepada mereka orang di Efesus, kalau Tuhan izinkan saya akan kembali ke Efesus untuk bertemu dengan kamu. Tapi sekarang saya nggak bisa tinggal. Ki tui la ji fut so yin kong ki kong ju ko song ti jin hi a ngai hiu to chon le ho li tan he kin hang an hiu chai liu ha loi. Dia harus pergi ya. Setelah itu dia pergi berlayar ke Kaisaria. Setelah itu dia pergi ke Yerusalem. Ki ji pit sin ai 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 hang le ho ki
Jangan heo choson hito lagi Kat Salia. kot Salia jangan heo gitu hito Yerusalem. Dan dia mengatakan, ada murid-murid saya yang bisa tinggal di kota ini untuk mengajar kalian firman Tuhan. Tôi là gì phút gió nhìn cái con ngày diu ngâm muốn thua heo liu hao lại lâu nhị tên cao chay cao huy nhị tên. Siapa tuh murid dari Paulus? Cái muốn thua hết mà nhìn á. Aquila, Priscilla. Chú hay Aquila phò bạc Jadi Aquila. mereka ditinggal di Efesus untuk melayani gereja di Efesus. So jadi lệ long phu phu chú hay họ cái liu hao lại ôi lời cao huyên liệt dị phút sau cái cao phi còn gì xin kính. Kalau kita membaca di perikop selanjutnya yang akan dibahas minggu depan, Kalau jika hai cai thu ha hi chú hay ha chặt lipat jika ai cai họ sip ternyata waktu Paulus tidak ada di kota Efesus, Khi xưa tông Paulo một chỗ là dị phút sau gì hay ke kota Efesus datang seorang pengkhotbah yang luar biasa. Jangan hay chỗ là dị phút sau lòi dị chặt ăn khiang công thôi nhỉ. Begitu pandai dia berbicara. Ăn khiang công pha. Dia tahu firman Tuhan perjanjian lama dengan baik. Ki anti an su là cái lò dọ. Tetapi waktu Aquila Priscilla mendengarkan orang ini berkhotbah Tán hết tông là Aquila phò bạc Aquila thăng ki công thôi gì hay. tentang Tuhan Yesus, Quan dị chú giả số. dirasa ada yang kurang. Ki tên chú chi tỏ là chặt nhìn công to ấy dù sao ấy Kemudian orang ini yang bernama Apolos dibawa Aquila Priscilla ke rumah mereka. Jangan hay là Aquila chú tay lại chặt công thôi nhìn ăn khiang ấy ham tập Paulo hi cái bục ha. Dan mereka mengajarkan ajaran Tuhan Yesus lewat Rasul Paulus kepada Apolos. Jangan hay cho họ cái xã ki long phu phu chú cao huyên Paulo dị kinh cao huyên ki tên ấy pun để Apollo quan dị giả số Kalau hamba Tuhan berhalangan, So gì dù có hay xong tới cái phụ nhìn dù lancu. dù làm chủ hiểu sư phụ Apakah ada orang yang bisa menggantikan hamba Tuhan itu? chỉ cần cho con nó hay mẹ dù phải trả nhìn hiểu thôi thì kì cho cái cùng cho Paulus tidak bisa tinggal di Efesus karena dia harus ke Yerusalem merayakan Pentakosta. cái gì heo bỏ lòng hiểu trái liều hà lời dân biết kì thiên ơi hi to Aquila Paulus tidak bisa melayani di Efesus karena dia harus ke Yerusalem merayakan Pentakosta. bỏ lòng hiểu trái liều hà lời dân biết kì thiên ơi Jerusalem lời tham gia là cái gì xuân chết. Tapi kita memuji Tuhan, Priscilla Aquila ternyata bisa diberi kepercayaan. Tanah jika kam chia chu lihat ke Aquila hiểu chep hahi cái cùng chọn. Bukan hanya melayani anggota gereja biasa, Kita long phu tan si phung lihat ke xin thủ phù sung xin thủ bahkan seorang pengkhotbah yang hebat mereka bisa didik. Bin chia lihat cak ang kiang kong thau cái nhìn Apollo kita jah hiểu loi cao huyên kia. Kesaksian pada awal bulan ini ya. Ngay dù cak kian jin chu he cho lihat cak nyet theo si heo. Minggu pertama biasanya adalah giliran saya berkhotbah. Chú hay cho thi chả lý bay cho lại chả nhận hay khi xịt phổ thông hay cái cùng chỗ ấy cùng thọ họ. Tetapi karena paman saya meninggal, saya satu keluarga harus ke Nangapino. Tan hay jin bi kiu có si cho pinu ngài tên phụ giản kiên chỗ hito pinu. Rencananya memang penguburan Sabtu bisa kembali ke Pontianak. Theo ngài tên xiong to kỳ bay lụ máy cho máy hay ngài tên chú hiểu mà xong chú chọn kun thiên Karena saya membawa serta penginjil Julimin yang pandai menyetir mobil ya. cái gì heo chú lý minh thi hùng kỳ ra dù hi pinu ho jin bi kỳ bong mong aliam chok cha hi cả. Tetapi ternyata penguburan di Pino bukan seperti Pontianak. Tan hay hito ho ke cho pinu cái phổ thông kỳ tên mày nhìn mẹ cháu xin theo Jam 3 sore, bayangkan. lim am theo sam tem trăng mày nhìn. Sehingga kami tidak mungkin kembali ke Pontianak. So ji mày hay gì hay gì cái lim am ngài tên chú am bu theo cầm có ăn chong lu chuyện ngài tên chú hiểu mà xong chọn bay liệu ấy. Baru hari Minggu pagi ya, jam 5 pagi kami kembali ke Pontianak. Cái tên to li ba nhị cho tiệm ngài tên chú kẹt chọn. Tetapi puji Tuhan di sini ada tim hamba Tuhan yang tetap bisa melayani kebaktian umum. Tan hay chui cầm theo chú hay jin bi cho chỉ cái cao phi chỉ cái dù xin cùng nhìn dàn ho cái tên ngài tên mỏ chai cái tên hiểu chập hai phong thọ. Sehingga kebaktian bisa tetap berlangsung dengan baik. Itu chi phi jan nen kêu kỳ hằng kỳ sự hai. Nah, itu pelajaran yang ketiga.
Lepas itu sampai kungkau kinjau sini. kita harus mempunyai murid, dan murid ini harus bisa memimpin murid yang lain. 只是出喺設計必是愛要門徒，然後設計嘅門徒必是愛要帶領人家做嘅門徒。 Paulus memimpin Aquila Priscilla, 何況保羅佢已經帶領阿基拉、百基拉， dan Priscilla Aquila bisa memimpin Apolos ya. 然後咧百基拉、阿基拉，佢就要帶領阿保羅。 Yang keempat, 第四嘅功課， kenapa Paulus mau pergi ke Yerusalem? 做咩保羅熱天愛去到耶路撒冷？ Keempat, semua gereja harus didorong untuk mengabarkan Injil, melaksanakan amanat agung Tuhan Yesus. 出喺前邊咧第四嘅功課啊，全部嘅教會啊，熱天愛來舉行咧嘅主耶穌基督嘅大使命啊！ Gereja lokal harus bisa mendirikan gereja-gereja di sekitar gereja lokal. 所以地方教會啊，必須愛要在嘅周邊地區啊，在建立教會啊。 Kita sekarang hanya memiliki 3 gereja ya. 這個嘅教會初可以是家單單要3間， Di Kuburaya, ที่จะช่วยเลยกุบุราย Sungai Raya Dalam, 初送嘅人dalam， dan di Siantan. 初成步頭。 Tetapi di Kalimantan Barat begitu banyak kota. 但係出嚟是家這個看要按多城市， Dan kita berdoa supaya Tuhan memimpin gereja kita merintis gereja-gereja di kota-kota yang lain. 這個喺度歌是到上帝帶領這個本這個能力，再去建立教會初另外嘅城市。 Nah, waktu Paulus sampai di Yerusalem 所以當保羅到耶路撒冷嘅時候， di hari raya Pentakosta, 就係喺那個五旬節嘅時候， dia bertemu dengan begitu banyak orang Kristen dan orang bukan Kristen. 好嘅，其中呢度要按多基督徒奉咩基督徒嘅人， Dan dia juga bertemu dengan pemimpin-pemimpin gereja di Yerusalem. 其中呢度咧耶路撒冷教會嘅領頭人按多。 Karena gereja Tuhan Yesus yang pertama Tuhan Yesus dirikan itu di kota Yerusalem. 因為主耶穌建立嘅天主嘅教會，就係做咧就耶路撒冷嘅城市。 Dan Paulus bertemu ya dengan para rasul di Yerusalem, pemimpin gereja Yerusalem, dia mau bersaksi kepada mereka. 所以初嘅其中呢度咧嘅使徒們啊，就係呢度領頭耶路撒冷教會嘅領頭人，佢愛對佢哋做見證。 Bukankah Yesus sudah berpesan, jadilah saksi Yerusalem, Yudea, Samaria sampai ke ujung bumi. 因為主耶穌已經交代啊，你哋愛神秘嘅見證人，從耶路撒冷、猶太、撒瑪利亞到普天之下。 Paulus baru kembali dari kota Korintus. 嗰時候啊，保羅剛剛從哥林多嘅城市去到計。 Korintus adalah Eropa loh. 哥林多係差了嘅歐洲， Dia bersaksi kepada Petrus dan kawan-kawan di Yerusalem bahwa Tuhan sudah memakai dia menginjili kota-kota Eropa. 所以當佢去到了嘅耶路撒冷時候，佢呢度彼得和另外嘅門徒啊，佢愛見證半佢啊，半佢哋啊講佢哋啲啊，上帝已經利用佢啊，出歐洲啊，出喺出哥林多啊，已經傳了按道福音，建立了教會。 Paulus itu kulitnya seperti kita ya, gelap ya. 保羅啊，佢係一隻嘅皮膚係啱咩啊？係冇嘅人 Tapi 啊。 di kota Korintus orang yang percaya ada yang kulitnya putih loh, rambutnya pirang loh. 但係佢初個年度建立了嘅教會啊，係對住呢度拍片人啊，就係外國人啊。 Dia ingin bersaksi kepada pemimpin gereja di Yerusalem bahwa Tuhan Yesus itu memerintahkan mengabarkan Injil sampai ke ujung bumi, itu betul-betul bisa dilaksanakan. 所以佢愛見證本來嘅主耶穌嘅門徒們啊，佢講佢哋啲啊，主耶穌交代啊，愛傳福音到普天之下，你係真實佢已經做到了。 Kalau hal ini kita percaya pada zaman ini, kita juga bisa melaksanakannya. 所以初見半日啊，如果即個係周中上先啊，即個一要能力啊，半時做到像保羅做啊。 Artinya Injil itu dipercayakan pada kita bukan hanya untuk Indonesia, tapi untuk luar negeri, untuk Asia, Eropa, Afrika, seluruh dunia. Tidak pernah berubah perintah Tuhan Yesus. 嘅意思啊，主耶穌啊，佢相信這個來傳福音啊，佢教勸這個愛傳福音到普天之下，係熱衷嘅教勸啊，唔識改變啊，這個要能力啊，可以傳到福音傳到另外地方啊。 Tergantung kamu percaya nggak kata-kata Tuhan Yesus. 所以啊，你係
其实啊，随便去个相信啊，还没相信啊。 Tuhan Yesus katakan, jadikanlah semua bangsa muridku. 主耶稣讲，你爱把万民成为我嘅门徒， Kulit hitam, kulit putih, kulit kuning, semua harus menerima Tuhan Yesus. 无论你系拍皮人、不皮人、蒙皮人啊，全部一切人啊，出爱领受主耶稣嘅福音。 Saat itu bait Allah belum runtuh ya. 嘅時候，出耶路撒冷啊，上帝嘅先天還忙消滅，忙不能消滅。 Tahun 70 bait Allah itu runtuh. Sampai sekarang nggak ada bait Allah di Yerusalem ya. 到70年嘅時候啊，出喺70年嘅時候啊，嘅先天啊，將不能嘅消滅係。 Oleh tentara Roma dibakar habis ya bait Allah. Sampai sekarang nggak ada bait Allah. 嘅時候，上帝嘅先天啊，喺70年啊，半日嘅羅馬嘅變消滅係受係。 Dan Paulus masih bisa ke situ merayakan Paskah Pentakosta dan berjumpa dengan banyak orang. 但係在保羅去嘅時候啊，先天還要猜，所以保羅能夠去嘅晒先天啊，參加了嘅日節就參加了嘅五旬節。 Dia mau bersaksi kepada orang-orang di situ bahwa amanat agung Yesus itu adalah sesuatu yang bisa dilaksanakan. 嘅目的，佢出愛去到嘅先天啊，愛做見證半佢哋，講佢哋啲主耶穌嘅太使命啊，出係 Bisa dilaksanakan. 即間能夠做到嘅。 Bukan hanya 3.000 orang bertobat waktu Petrus berkhotbah, tapi di tempat-tempat lain juga Paulus berkhotbah, banyak orang yang percaya Yesus. 佢愛見證半佢哋啲啊，講佢哋啲啊，唔係單單彼得啊，能夠帶領3000人去過啊，但係啊，錯另外嘅地方啊，佢已經即係能夠記行了嘅太使命，佢已經傳了福音嘛。 Itu pelajaran yang keempat. 你出係第四嘅功課出緊。 Semua gereja harus didorong ya, diberikan semangat supaya terus melaksanakan amanat agung Tuhan Yesus. 出係出個必志啊，愛來推通啊，愛來教勸美澤教會啊，全部教會來記行主耶穌基督嘅太使命啊。 Yang terakhir, 最後嘅出係第五嘅功課，見就係 ayat 23. 第23節。 Ayat 23 mengatakan Paulus akhirnya kembali ke kota Antioquia. 23節講啊，最後保羅就回轉嗬，多進去了嘅安提阿嘅地 Karena 方。 gereja Antioquia inilah yang mengutus Paulus dan kawan-kawan pergi ke luar negeri mengabarkan Injil. 因為出係了就安提阿教會嘅教會嗬，才派保羅和嘅同工去傳福音咩？ Dan dia tinggal di kota Antioquia, gereja Antioquia beberapa saat. 聖經講佢出了安提阿學嘅啊，留下來一段時間。 Sampai ayat 22 itu berakhirlah perjalanan misi Paulus yang kedua ya. Di ayat 22 pasal 18 itu perjalanan misi Rasul Paulus yang kedua itu berakhir. 但係如果即個再看22節啊，學嘅時講即個啲啊，保羅天意次嘅齊傳路前已經完咧，嗬，見下23節啊，佢再開始另外嘅咧。 Ya, kalau kita lihat perjalanan misi kedua itu dimulai di pasal 15 ya, bagian akhir sampai 18 ayat 22. 保羅天意齊傳嘅路前啊，如果即個看啊，即個開始傳咧15節。 15 章最後15章最後一節15章最後一節到嚟嘅18 ayat 22. 18章22節。 Nah, dia tinggal di kota Antioquia. Setelah itu ayat 23, Tuhan mendorong dia pergi lagi, ya, perjalanan misi ketiga. 所以到嚟23節即個看啊，上帝在感動佢啊，在記行另外嘅日子路前咧，我係嘅第三嘅齊傳路前。 Bagaimana gereja Antioquia bisa mendirikan gereja-gereja di sekitarnya? 即個看用本了安提阿嘅教會啊，能夠建立另外嘅教會錯嘅周邊地區入邊， Yaitu pengabar Injil seperti Paulus harus dikirim. 就係愛要從保羅安用嘅傳福音咋，愛拿來才派出啊。 Dan kita melihat Paulus sekarang ya, pergi lagi atas pimpinan Roh Kudus ke Galatia ya. 所以即個就看下從咧咋23節啊，即個看下聖靈帶領那個保羅再去到加拉太啊。 Nah, tanah Galatia ini terdiri dari banyak kota ya kalau kita lihat di peta. 如果即個看地圖啊，了加拉太啊，佢就佢下集上司好嘅。 Paulus pergi ke situ untuk membesuk gereja yang sudah berdiri di Galatia.
所以保羅去到了加拉太的地方啊，佢就愛在探訪嗰個教會啊。 Pelajaran kelima, semua gereja, semua orang percaya harus dibesuk oleh hamba-hamba Tuhan. 所以第五嘅功課今日就係啊，上帝嘅僕人啊，必須愛去探訪啊，已經建立好嘅教會啊。 Dan juga orang percaya harus dibesuk. 佛嘅信徒們啊，日天安落嚟探訪啊。 Ini juga Paulus pelajari dari Tuhan Yesus ya. 啊，用探訪嘅工作啊，就係保羅照住耶穌做啊， Kalau 照咗做啊。 kita melihat di Alkitab, Yesus setelah bangkit dia membesuk murid-muridnya 10 kali. 你咪睇聖經之間看啊，當主耶穌復活了嘅時候啊，佢再探訪嘅門徒10次啊。 Dan Tuhan Yesus waktu melayani dia juga sering membesuk ya, yaitu keluarga Lazarus, Maria dan Marta di Betani. 喺主耶穌師傅嘅時候，佢就常常做了探訪嘅工作，好像佢探訪瑪利亞、麥達格勒嘅拉撒路嘅家庭 Saya Betani. 啊，喺伯大尼。 Dan kita melihat ya, sekarang gereja kita juga sering membesuk ya. 所以而家嘅教會見下啫，要做了嘅探訪嘅工作。 Dan apa yang dilakukan waktu kami datang ke rumah kalian ya? 當埋den探訪嘅時候，埋den做埋創業木看啊。 Yang pertama, 第一， harus Alkitab dibuka dan dibaca. 就係打開聖經、讀聖經。 Ya. Yang kedua, 第二， mengajak kalian bernyanyi memuji Tuhan. 抽你den創詩真美主。 Yang ketiga, 第三， berdoa. 禱告。 Nah, inilah tujuan Paulus pergi ke gereja-gereja di kota-kota Galatia. 所以保羅嘅目的啊，佢去了加拉太安多嘅城市出嚟了。 Dikatakan dalam ayat terakhir, meneguhkan lubuk jantung semua murid ya. 錯了23節最後啊，佢講到保羅愛建立了嘅全部門徒嘅信啊。 Bagaimana lubuk jantung kita bisa teguh? 即家嘅信仰本後要 Kentin. 啊堅定啊， Kalau kita memiliki firman Tuhan. 就係如果即家要上帝嘅法， Kalau kita tidak punya firman Tuhan, kita itu gampang dibawa ke kiri dan ke kanan. 如果即家係冇上帝嘅法錯，即家心中啊，即家應該就啊嗬。 Karena zaman sekarang zaman yang berbahaya sekali ya. 前邊見下時推係按危險嘅時推。 Orang banyak belajar itu dari internet, dari YouTube. Banyak pelajaran-pelajaran yang salah. 見下人家按多啊，從你嘅 internet 啊、YouTube 啊學按多買功課啊，其實係錯啊。 Anak-anak belajar dari mana? YouTube. 特別細人啊，佢哋看 YouTube 學習啊， Belajar dari mana? Dari TikTok. 從跌多學習。 Tidak belajar dari firman Tuhan. 見下人啊冇從聖經來學習。 Pasti orang itu jantungnya nggak bisa teguh. 日天按樣人日天嘅事唔曉見天啊。 Kalau ada ajaran salah mengatakan A, dia ikut. 如果要錯嘅教訓啊，佢就聽咯。 Pernah di sekolah Kristen Kalvari, 在設家嘅教力，基督教學教， ada seorang tua, dia ragu-ragu ya mengizinkan anaknya divaksin. 要日則做嚟學生嘅老人啊，佢就冇買現嘅新人兩少了嘅預防針。 Karena dia mendengarkan ada seorang pendeta berkhotbah di YouTube. 因為佢講啊，佢做咩唔冇買愛呢？因為佢錯 YouTube 聽到日則，牧師錯 YouTube 講拖佢講。 Bahwa vaksin itu seperti diberi tanda 6666 katanya. 佢講如果你係打了啲防針啊，而出兩少了嘅號碼666嘅號碼。 Seperti antikristus. 佢講你要不神秘了嘅地基督啊， Saya mengatakan pada dia, 所以佢唔可以嘅新人當。 memang orang Kristen tidak mungkin menerima tanda 6666. 然後我就解釋半佢啲係講，此家神秘基督徒啊，此家冇可能啊，不兩少了666嘅號 Kalau 碼。 kamu sudah sungguh-sungguh percaya Yesus, 如果你係已經真見啊，相信了耶 sampai 穌。 saatnya antikristus mau menempelkan itu tanda di dahi orang itu dan di lengannya, kamu pasti menolak. 到時候啊，如果嘅地基督啊，佢愛把了嘅666嘅號碼黏喺人嘅我哋頭拿燈或者人燒香啊，而天不唔愛。 Siapa yang mereka menolak? Orang Yahudi. Ya, karena orang Kristen yang percaya Yesus sekarang sungguh-sungguh sudah diangkat ke angkasa. Kita nggak mengalami masa itu. Maksudnya apa sih? 此
jika sin lo jasu kan ni na Kalau- jika jitin emboy kin ko anyong ke Ya. Jadi Kasih kalau tahu. tanda itu akan ditempelkan oleh antikristus, orang Kristen sudah diangkat, nggak ada di bumi lagi. tong leti kitu a oi loi pa le cái lụ cái ho mà nhầm xong là cái kitu thua met tu ji pun chika jin bi cái gì hewa chika sin jasu nhìn chika jikin pun jasu tai son song thiên này Dan yang tinggal itu orang Yahudi cái gì hewa chun chai là si cái song a chu tan tan yu thai nhìn này chị yang belum sungguh-sungguh percaya Yesus. là yu thai nhìn na he mang jin si sin jasu Dan mereka kalau mau percaya Yesus, so ji tong kiten he oi sin jasu cái gì mereka hewa menolak tanda 666 dan mereka akan dibunuh oleh antikristus. kiten cái gì hewa yu ko mo chap siu là cái lụ cái ho mà kiten chu bai pun da cái ti kitu sat si Jadi itu harus dijelaskan ya. so ji ngai chu pa anyong ke sin sit ke sit pun la ke lo nyin ka Akhirnya dia bisa mengerti ya. heu lai ki chang heu min pha Saudaraku sekalian, chu chin thiung chi mai mun kita sudah belajar 5 hal ya. kin chao sin chi ka ho sip được Yang không pertama, ko thi jet bagaimana gereja lokal bisa membangun gereja-gereja di daerah sekitarnya. nhong pen chi ka la thi phong ki tu hiao chai chi ka chu pen thi ki chai ken lip ka fe Semua orang percaya di gereja lokal harus diajar firman Tuhan thi dengan jet chu benar. he chi ka pit si oi cao hyun song ti ke fa pun ji chet ke thi hung chi mai mun Dan Paulus mengajar di kota Korintus 1,5 tahun. Polo ji kin ji nhận pan cao hyun thi hau cái thi hung chi mai mun Korinto, Kaufi. có linh to cao phi hong Yang kedua, thi nhi semua kota harus dikabarkan Injil di situ. chi ka pit si oi chon fu jim pun chon pu cái sang si Kita berdoa ya supaya gereja kita bisa dipakai Tuhan untuk mengirim penginjil, pengabar Injil ke kota-kota lain untuk memberitakan Injil. chi ka oi to ko kiu song ti nen kêu li jung chi ka cái cao phi chai chon fu jim cha loi chon fu jim pun lang ngoi cái sang si Yang ketiga, thi sa me semua orang percaya harus dididik menjadi murid yang bisa memuridkan orang lain. chi ka pit si oi cao hyun mi cha sin thủ mun chi ka cái mun thủ sin bi diu nen lit loi tai liang ken ka tong mun thủ Ketika Paulus ya tidak di Efesus, Aquila, Priscilla Tuhan pakai untuk mengajar orang-orang di Efesus, bahkan mengajar Apolos. họ trong tông polo kỳ mò cho di phút soi thì phong asi heo diu là cái bạc kỳ la akila hiu chép hà hi cái cung trọ bên chia tai liang apollo rồi cho xin bị cái song ti cái phụ Yang keempat, thì si mengapa Paulus ngotot mau pergi ke Yerusalem? cho mai polo an oi hi to là cái jalu Karena sa di Yerusalem ada gereja yang pertama didirikan Tuhan Yesus. jadi cho jalu sa lang you chu ja su thi jit ken lip cái cao phi Dia mau bersaksi kepada mereka, jadi ki oi cho họ cái ken chin pun kita kepada Petrus dan kawan-kawan, Chúa tôi là cái pi tết của là cái chỉ tha cái môn thủ bahwa Paulus sekarang bukan hanya mengabarkan Injil ke Asia, tapi juga dipimpin Tuhan mengabarkan Injil, mendirikan gereja di benua Eropa. kỳ oi kiên chin pun kỳ tên con kỳ tên ti song ti mẹ tan tan li dung kỳ kiên lip liều cao phi cho à chiều tan he song ti giao li di kiên li dung kỳ kiên lip liều cao phi cho e chiều Membawa orang yang tidak bersudat, orang kulit putih percaya Yesus. Chúa kỳ con kỳ tên ti kỳ di kiên pun song ti tai liang li dung kỳ loi tai liang đi theo phạ phi nhìn nam mò siêu cọt li cái nhìn xin liều chùa Itu pelajaran keempat. để thi si Semua gereja harus didorong ya untuk melaksanakan amanat agung Tuhan Yesus. Dĩ sĩ Chúa講到切假熱天愛推通全部嘅教會來舉行主耶穌基督嘅體使命。 Yang terakhir, 最後嘅 semua gereja harus dibesuk ya oleh hamba Tuhan. Semua orang percaya harus dikunjungi oleh hamba-hamba Tuhan. 上帝嘅僕人必是愛去探訪全部嘅教會米澤信徒們。 Semua ini bisa Paulus lakukan 你一切保羅已經能夠做下去， karena dia meneladani Tuhan Yesus. 準備佢照主耶穌做。 Tuhan Yesus mengajar orang, 佢照主耶穌幫助教會人。
Tuhan Yesus mengabarkan Injil, 主耶穌傳福音， Tuhan Yesus melatih murid-muridnya, 主耶穌訓練嘅門徒， Tuhan Yesus mendorong gereja-gereja untuk mengabarkan Injil, 主耶穌推動教會來傳福音， Tuhan Yesus juga membesuk orang-orang percaya. 主耶穌家探訪信徒們。 Kita berdoa ini bisa kita lakukan, Jika toko sito anyo si cinci kaja neng kau cho, sehingga nama Tuhan dimuliakan. sito song ti ke miang tet dung jao. Mari kita berdoa. Jika cinyip toko. 求你的天父上帝，我哋感謝你。 Allah Bapa dalam surga, kami mengucap syukur kepadamu 因為主耶穌留下俾我哋安好奉種， karena Tuhan Yesus telah memberikan kami teladan yang baik. 保羅也留下俾我哋安好奉種。 Demikian juga Paulus memberikan kami teladan yang baik. 求你帶領我哋 Pimpinlah kami 去學習你嘅話， untuk belajar firman-Mu, 出去傳福音， untuk mengabarkan 帶領 Injil, 門徒嚟侍奉你。 memimpin lebih banyak murid untuk melayani 使到 Engkau. 你嘅教會能夠勤勞做主耶穌嘅太市民， Sehingga gerejamu rajin untuk melaksanakan amanat agung dari Tuhan Yesus 而且 Kristus. 帶領我哋新嘢人、過嚟嘅僕人能夠出去探訪。 Kiranya Tuhan juga memimpin kami para hamba Tuhan dan orang-orang percaya untuk rajin membesuk. 使到你嘅教會能夠建立安多教會在主片連下。 Sehingga gerejamu ini dapat juga mendirikan lebih banyak gereja di 我 sekitarnya. 哋相信主耶穌嘅命令， Kami percaya kepada perintah-perintah-Mu Tuhan. 無論我哋係按弱嘅人， Walaupun kami lemah, 但係主耶穌會幫我哋力量 tapi Tuhan Yesus pasti memberikan kami kekuatan 來榮耀你嘅名。 untuk memuliakan nama-Mu. 求你赦免我哋嘅罪， Ampunilah dosa-dosa kami. 耶穌嘅血洗淨我哋嘅罪。 Dengan darah Tuhan Yesus, sucikanlah dosa-dosa 我哋 kami. 用祈求禱告， Kami berdoa memohon 奉耶穌嘅名， dalam nama Tuhan Yesus. 阿門。 Amin. 世界企起來，世界愛唱歌最後一條詩歌， Mari kita bangkit berdiri, kita memuji Tuhan dengan pujian terakhir 408. 408 408. 408 唱嚟呢條歌，世界愛梁書上帝祝福，項目是為祝禱。 Setelah lagu ini kita akan menerima doa berkat dari Bapak Pendeta Pang. 408 408. Bila tiba harinya Tuhan datang ke dunia, terdengar nafirinya berbunyilah, dan Tuhan kita akan datang dalam kemuliaannya. Bila Nabi panggilku menjawabnya, bila namaku dipanggil, bila namaku dipanggil, bila namaku dipanggil.
在那边见面的时候，在那边见面的一笔才起時間前人斟錯，時間結束建造船嘅支票。當然我做耶穌基督恩庇前夫上帝慈愛，心靈嘅感觸與交通上受與總體上門同齊，從今時一直到永永遠遠。阿門，阿門頌。向從密道山區人上帝祝福大家，最後時間嚟唱引做詩譜。